юные отроки, кегий нах. Ашарг хьайш Обходить ахар, сабар де, цун понятие. Жемчуг санна хаза сабар де, дика ду, дика ду, сабар, хӀинца кхийтар со, хьо вагӀаш, хӀинца кхийтар со. ХӀинца кегий пацанаш хӀу бу, царна гуна хьийзаш, пацанаш хир ду боху цига чохь, дуккха хир долуш хир ду. Сабар де, тӀаккха хӀинца хьуна хьан ойла кхоллала хьан? Примерно. Хьан ойла кхоллала хьан, муха ойла кхоллала, пацанаш со гуна хӀу бу аьлла. Хьан муха ойла кхоллала? Хьайн хьайн. Дальше ты совсем дальше. Там хир ма бу царна, оццул хаза хир бу и кегий кӀентий, чо А там хӀинца хьуна саган сабар де, хӀинца хаза саг хьагича хьуна, там муха хуьлу хьуна? Хьу, муха там, объяснять дой цу тӀе, муха там хир бу? Они настолько прекрасны, что один взгляд на них будет доставлять удовольствие. Ах, удовольствие, удовольствие. КӀентий гича там хуьлуш бу, ба, бу, половое удовольствие аш йийциг хӀинца. Цу тӀе дала дан гӀерташ ю, хьовзийна. Цхьа а ма тӀедала гӀерташ вац хьуна, хьуна тысячи жима кӀант вац, цкъа воккха хир воцуш, чо а бала, суьр ма хьаькхна, ну, тенаш санна хӀума ю-кх, Ӏарбош хьокхуш йолу. ХӀун до цара ала ялсамани чохь? Не, цу чу, цу окружать будут и бирж, хьанч гойн, шу ориентация. Галал. Галал ориентация яцари, галал ориентация, нис яц, галал яц. Со хӀунда ю галал ориентация, галал ориентация хьа ю, МасӀудан тӀе а вахана, тӀам тӀехь Асаде Ӏаш волу. Зудчунах тера ву тхан и гича, ира ву тхан имам, дӀавахара зудчунах тера волу имам. Хьайгара хӀуманаш дийцаш ваха, нарт мила ваха. Сайгара хӀуманаш дуьйцуш вац со, хьуна сахьихь хьадис дуьйцуш ву. Суна гина хезна хьадис дац, ахь цунах милах номер. Галал ориентация ю, хьан Мухьаммаде хила ма ца лахьа? Ара иккхана: «О мусульмане, не оставляйте у себя дома женоподобных парней». И Мухаммед выгнал из своего дома женоподобного, и Умар выгнал из своего дома женоподобного. Бохуш, я чохь фембой держать беш, нормально, айн пацанаш, уьш бу, со вац ориентация, гале. Хьадисаш шииташ хьадисаш ду. Кхийтий, шииташ буй, церан хьадисаш ду. Сахьихь Бухари. Сахьихь Бухари, шиит хьадис бу. Дуьа. Да валлахь, гуле хьай асар де, хьо вийла ца вийлаш. Ас реально боху, ас Сахьихь Бухари хьадис дуьйцу, накъост, шииташ буьйцу. Ахь цунна хьаалахь цунна, ас проверка егга цунна, цунна номер хьаала, мича. Да, проблема яц, цига тӀе вогӀу со, дӀаса ма валахь. Дас ца вогӀу со, кхуза вале хьай цхьана хьара источник хьажий, цхьана агӀор лаха-лаха хьан вогӀу. Заблудился, мича вахара. Ӏилман тӀуз бу иза, эй. Ӏилман тӀуз бу хьуна кхаьча. Козырный туз бац Ӏилман. Цхьа мол, мила бу иза? Мила бу и тӀуз? Хьан вацавехь, и волчу, иза. Хьармат бохуш. Валла, да, шай-шай, цхьа, шай, цхьа меттиг айя ца гӀерта, шай мах ма чӀогӀа бира аш, бовна. Ца, ма дийца, а вац вета, хӀом дин дойуш вац, хӀом дин дойуш вац, хьавал би хьай. Со он дин ца дийца, хӀинца аш дийцчунах, хӀун бакъдерг дийзи, кхийтий, вообще цхьа вийла вийлаш, ваха, ваша ца веш. Къамел дуй хӀинца аш деш долу, цунах вообще со, Собадай, стагин вообще ислам дин ца дойуш, цуьнан цига мел хӀу, и мел боьхар ю, ца, цундела цуьнан къийса ца луш, витийша, если цхьа а веача, дӀа ваха йоьшуш. Хьан йиш яг хӀу юха хьайна цхьа выгодно яг цхьана хьара, лево, право, ахка, ахка. Листок, тетрадь, хьан эца, дӀаязделла? Хьан общий тетрадь ду иза? Да, вистхуьлуш. Дела, Дела, марша вогӀийла. Вита маца, вита, вита, Дела, цхьа хаттар дайта хьайга, Дела, марша вогӀийла. Тысячи кӀант там ву хуьлуьйту вай, уьш молодой хуьлуьйту. Царна тӀехь хир боцу чоьш хӀун дан дуьйцуш ду соьга? Ну, ялсамани чу муха ду, цхьа адам чо баьлла хӀума ма дац, хьан дийцарехь, кхийтий? Фантомаш хир бу цу чохь. Ца хов суна, уьш фантомаш бу, уьш милаш бу. Нах, адамаш, дегӀа тӀе я мажа еш езаг яц, чо баьлла хӀума дац. Собар де, Билал, собар де. Де, ас хьуна хуьттаренга гамон хӀума ца боху. Со а вац цхьа а гамо яхаш. Хьажа, хьажа, обычно, хьажа, обычно, дуьнен тӀехь уьш дуьйцуш хаза дац, цхьа зударий цхьа шайн цхьаццал метте чо дӀабоккхуш, уьш кечлуш хила ву, зударий чоьш хила дац аьлла, суна ма гара. КӀентий чоьш, какого хрена дуьйцуш ду соьга? Хьуна хӀун интересно те, чо баьлла аьлла, соьга хӀун дӀахьехош ду? Ас гойна, суна хӀинца хьоьга объяснить дан, сан хьоьга, сан Ӏилма дац. Билал, суна ю хьуна объяснение, 72 гури, цӀа чо бер бац аьлла, суна и нормально хета, да, Дела ма дика ду, да. хаза цӀена къегаш. Не, адам дуй, верза, адам дуй, маршо мах бац, хьажа, адам дуй. Гуреш адамаш дац, до Алиэкспресс куклаш ас до, гуреш ца йийца вай. Цу чу хьахин ду, адама чубаьлла хуг дац, полный, чубаьлла, чубахка бийш. ХӀинца мажуьйч варо. Цигара дагги хьан верза дуьне, хьо дуьнен чуьра дагги, цигара дагги ма дийца, хьо кхуза испытание ву. Цига хьан испытание чекхъелар. Хьайтуя. Ма вийлахь ца, иш вийлахь. Цига хьо яц, хьо дӀавахча машина яц цига. Дел ма дел, дел ма дел, собар де. Со и цунна дахкала ванча, серьёзно, хьо верза, кху чу серьёзно къамел ду я, деш дерг, я приход тухуш бу. Со кхийца ма вац аш дича. Дела, дела. Хьайн деги, хьайн вешиг, хьайн йишиг, хьайн ненга вахийна, ялсмале хьал дийца ма дац. Собар де, цунах хьан дуьйцуш дерг, вообще собар де, Билал, Делах собар де. Собар де, нахаца къамел деш. Мича вагӀай, накъост, заблудился вари, мила вари важа? Турпала вари. И ши накъост вистхилийта шина шаьш дойла. Мила ву, заблудился, арум ца ваьлла. Веший, хьовсиш. Билал, хези Билал. Хеза чу заблудился. Турпа бехк ма билла, собар до, вистхила ду. Хьовсиш, заблудился. Аша, дин къийсни хӀара ди олий, цхьа тӀела, цхьа абсурд я, цхьа дӀа ма дигиш, хӀораза и къамел. Цхьа абсурд, цхьа религиозный, слишком цхьа схоластики, цхьа дац, исте дуьги, цхьа чуваьллачунна готтара дӀаяхьа, Дела, ша дуьйцург юкъа лелхаш, хӀун боху а ца хаьа, цхьа тайп-тайпана лелош. Цхьа нормально, ас сайн дахарехь, сайн хилла йолу цхьа масал далош бохуш дара, аша чу деш долу хӀораза и четвёртый, 24-й, 76-й, 19-й, и жемчужный мальчик, кхин беш. Нохчий кийча бац, ас далийна долу масал, лично сайна шеко сан хилла йолу дац, цу тӀехь со сайн ойла маьрша ваьккхина волу, 22-й сура, 52-й, 53-й аяташ дара далийна. Уьш гораздо, иштта сайн кхетта долу и хӀума гораздо легко дара аьлла хета, со хӀинца дӀа а доьшу шуна, хӀинца хьа а диллина и Коран Кулиев. Юху: «Мы не отправляли до тебя такого посланника или пророка, чтобы сатана не подбросил своё его чтение, когда он читал откровение. Аллах уничтожает то, что подбрасывает сатана. Потом Аллах утверждает свои знамения, ведь Аллах знающий, мудрый». Цигахь боху 53-й аят. Он делает то, что подбрасывает сатана, искушением для тех, чьи сердца поражены недугом, чьи сердца ожесточены. Воистину, беззаконники находятся в полном разладе с истиной. Цхьана меттехь оккхахь 52-й, Дала хьакхочуьйтуш дац боху, и ша дӀацӀандиний бай, уничтожить диний бай, сатанас юкъаваьсна. ТӀехьашхула и цара дуьйцуш дерг хазахетийта боху. ТӀаккха иза получается, хӀинца и дӀацӀандеш хилча, тӀаккха хӀинца и шеконаш юха кхоллуш дерг искушение хуьлуьйту боху, хӀара муха ду аьлла, цецваьлла, кхидӀа тӀаккха сайна маршо йитина, ас и цара дуьйцуш долу, и четвёртый, 24-й, сайна со ма кхетта, трактовать дан, 76-й, 19-й хийла, дуккха а ду кхуьш тӀехь дац кхидерш. ТӀаккха и аша иштта цхьа чӀогӀа цхьа забарш еш, цхьа тӀехула хьоьжуш санна, цхьа дац, цхьа чу веана ван вай нохчий ма ву мух вала, цхьа ма дайша оцу кепара иштта къамел. Вайша, вайша, ас Делахь бакъал боху шуьга, дуьххьара со кху чу ваьлча, со иштта оцу кепара дац, хала сатоьхна Ӏийна шун хийла дац, сайн цхьа собаре хилар, сайн цхьа кӀезиг хӀума дешар, тӀаьхьакхиар, сайн цу хӀуманца марзо йолуш а иштта цхьа волу дера дац. Цхьа хин жимма а тӀаьхьакхиъна ца ваьлча, къуьйсуш ца ваьлла, ас хьалха сайх хилла долу масалш дийцар дуккха а шуна цхьа чудовла хилла. Аша хӀокху кепара дӀа а олий, дӀа чу олий, забаре а доккхий, да слишком степень абсурдности хьала а йоккхий тӀаккха. Ша долу цхьа кхетар верг, цхьа иштта верг, цхьа дӀадоккхий, цунна ца хаьа, беламе, ловзаре а доккхий. Ша верг кийча вац. Турпал, Турпал, со ма вац забарш еш. Со ма вац забарш еш, Турпал, ас сайн дега, нега охьахиъна йийци шу. Хьо ца вуьйту цо, собар де, хьо ца вуьйту цо. Хьо вуьйтуш вац аьлла. ЦӀе йоккхуш боху шуна ас бохучуьнга дац. Массо а иштта кийча вац дац, адамаш цхьа разный ду вай забарех, атта кхеташ а дац. Цхьа паргӀат дуьйцуш хила ца мега. Ас сайн масал далийна, хӀара ши аят далийра, ас масал дац, сайна иштта цхьа суна уггар дац дагах кхетта. ХӀара дара ахь дуьйцуш долу иштта, и хӀума со хьала а охьа а, и ваша, и 4-й, 24-й, 76-й, 19-й, кхидерг-м цу Ӏаьрбаша тӀеяздина дара хьала а охьа. Амма хӀара санна долу ши аят, хӀара Къуръан чохь хӀара муха дитина кхара аьлла дац, цец а ваьллера со кхузахь. Цхьанхьа дӀацӀандо боху, шайтӀано юкъатухуш долу тӀехьашхула марздо боху де. ШайтӀано юкъатоьхнарг. ХӀара хӀун ду дан а тӀаккха, хӀара цӀандина а ма дац, хӀара тӀаккха шайтӀано юкъа а тоьхна, хӀара оккхал подбрасывать деш, тана хьадеана къор ду, хӀара муха ду аьлла, цец а ваьллера со гӀуллакх дац. Бакъал шен Къуръан чохь признавать деш санна ду кхара. Бехк ма билла, турпал. Ас Билале сразу элира, иза Ӏилма кхин системе шен ца хаьий цунна, цо къорггера кего цунна лур доций хууш, хьо на капкан лоцуш хьуна аьлла, со Салаев цӀа лаьцна дела. Ну, цо цхьа под одну гребёнку дӀадоьхкий дерриге турпал шу, я цхьа шайка ю аьлла. Это ладно, короче, цхьа кхетам бу-кх. Ну, тег шен кхетамций сайн мах хадийча новкъа ма деара суна, суна цхьа дагӀаш вевзаш вац. Оцу нохчий болу дела, нохчий хӀума дуьйцуш болу дела, тхо чу волу со, иза дуьйцург тахь ца тахь. Оцу ас Билале иштта хаттар динера, кху дуьнен чохь иштта дуккха къаьмнаш ду, 10 хир ду, 100 хир ду, может, тысячи къам хир ду, суна мел ду ца хаьа уьш. Къаьмнаш ду, оцу къомаш юккъехь цхьа шен юкъаметтиг ю, шен марзо ю. Суна хьо нохчо ву, суна хьо нохчо хилчхьана, суна хьо дукха веза. ХӀинца дин ду. 30 чохь, короче, хьан дегахь хаьттича дуьйна хӀара хӀумаш хила дац, короче, аьлла, тхош къамел деш вара. Ас хӀинца боху оцу Билале. Билал, хьажал, со хӀинца, короче, цхьадолу хӀумашна, уьш буьйху хеташ вара, уьш царна реза вац, хьан дийша, ма дийша, цхьа ца хих ду аьлла, ручка хьаькхна долу. Суна уьш хеташ, дика хеташ вацахь, хьуна со буьйху хета везаш йолу, вална лаца езаш хуьлахь, со как бы муртад, кафир цхьа хила везаш ву со хьуна хьалха. Те нохчо воккхунехь, ахьа, хьо умма аьлла, хьо дӀаволавелча, мусульманская умма, 1,5 миллиарда аьлла, хьо дӀаволавелча, хьо дуьнен чохь вайшиъ боху хьуна, бисинчаьрца суна ден дуьйху, нохчочун дуьхьа, ну вайшиъ вуьйцуш ву со. Хьо дуккхачу дуьнен чохь, короче, хьуна тӀе хӀума оттаделча, хьан доьзална тӀе хӀума оттаделча, со бен вац оцу 1,5 миллиард юккъехь хьуна тӀехӀуттур верг, нохчи ву аьлла. Хьо сан къоман гӀош ву аьлла, хьуна тӀехӀуттур ву, сайн дин Ӏаддитина, сайн тешам Ӏадбитина, сайн кхетам Ӏадбитина. Хуьлий тӀаккха, хьо ваххабист варе доцуш, со цхьа суфист варе доцуш, со террорист варе доцуш, дог вовшах дерг со ву, хӀунда ву, аса образно бохуш, со тхойшиъ бен вуьйцуш воцу бохуш, шу дерригаш дуй хаьа шуна со нохчий хир деш. Кхетарш нийса. Оцу вайшу къамел деш верг. Цундела ахь хӀинца хӀун де боху ас? Мусульманский умма дуй, 1,5 миллиарда долу. Оцу 1,5 миллиарда юккъехь болуш наха нагахь санна хьо шайн кхетаман хьо реза ваций, ас дуьйцург хӀинца бред дуьйцуш ма хета. Цхьаболчу кхетам. Со хьуна хьадис ас къобал ца деш. Перевод цецваьлча, Къуръан тӀехь иштта хӀума хуьлийла ма ду ас аьлла, ненаш дахьийча, со буьйху хӀума ю уже. Суна хьо буьйху хӀума ца хета, хьо зуламе ца хилчхьана. Хьо зуламе велахь, хьо зуламе юкъара хӀума цхьа дан гӀертар ву со, хӀунда аьлча. А до 1,5 миллиард хӀун ду хаьий хьуна? Хьо нагахь санна, хьо соьца мостагӀа луш вац, например, со муртад, хаваридж ву, мушрик ву, цхьаъ хилийта, со хьан позицина ву. Хьо сан позицина, хьо тӀетахь, со йолу хӀума ю. Вайшин шинненна ответ голову ду. Председатель мах баба аса, дуьнен чу долу къоман юкъе ши къоман ваша вац вайшиъ. Кхетий дуьйцург, и ду хьоьга бохург. Кхетам хӀораммо шегахь бита беза, короче, шен Делах тешар, шен Дала юкъе йолу меттиг, шен лаахь пайхамарх тешар, шен лаахь Делах тешар. Ну, зе зулума дуй нахана деш долу. Оцу хӀуманна тӀедоьдуш долу хӀума дуй, мода юй, оцу мода юкъе кхетта, короче, ша хӀумма йоцу ма хӀоьтуьйтуш, шен нах буй, шен ваша вуй, шен къоман нах буй, царна, короче, кхечу къоман тӀе а тевжина, короче, цхьа гӀорра, цхьа буянит дар, и дика ца хуьлу, нийса ца хуьлу, хӀунда ца хуьлу? ХӀинца ас луш вопрос задавать деш. Хьажа, Билал, Делахь, сан къоман ваша вара хьо. Короче, вайшин дин тӀехь зина разногласие хилла. Валан дуьненан йиъ а маьӀ Ӏаса а воллу. Хьайн деэшча, хьайн гӀаддина, хьайн тӀе мел хӀутта, хьо церан кхетаман тӀера, хьан ког лачбан, хьох кал дахьан йо, хьан корта кхуссахьан йо гӀойту, короче. Цхьа дин тӀе тевжина, короче. Иза дуста хьайн, хьо нохчо ву аьлла, со нохчо ву аьлла, хьо сан къоман ву аьлла, хьо хӀуъа даьлча, короче, хӀума дац, галваьллар ву, нийса кхеташ хир вац, я зе-зулам лууш хир вац, Делла тхо дуьнен чохь массо а метта къаьмнаш шайн-шайн матнаш болуш, хӀара сан къоман хӀокхара, тхо доккха къам дац бохуш, хьайн устур йиш волу, со ву лартӀар ваьлларг, я шайн кхетаман тӀе ког лаьцна баьлчал тӀаьхьа, я со санна хӀума еш хьох, я кхоьссина корта къохьайолуш бу лартӀахь. И дийца, цунна ойла е. Заблудился. Хьо гӀарчӀ а нохчи кӀант ву-кх, нохча доггалезча нохчи дукха беш, хӀука ала хӀума дац. Ахь дин царна долу хӀумаш аьг дац, аз вуьшта ахь дийцаг нохчол, хаза нехан санна нохчол йолуш кӀант ву-кх хьо. Хьо гӀиллакх а долуш, деш къамел царна, а до къамел реза ву со. Шеко яц цу тӀе. Билал, дехалон, ва дег ду, алма, ва хила лууш ду, хила гӀерта ду, ва цунде хӀу ду хаьа, Билал? Хьайн тешам буй, хьайн Делах тешар, пайхамарх тешар, и дегги хьайна чохь Ӏадит дезахь. Сан мах ха ду ца безахь, со хьан къомаш ма ву. Хьан доьзална а даш, ден ваша хир волуш ма ву со, ахь хилийчхьана, ахь герго лелийчхьана, оьшуш меттиг аьлчхьана. Хьо суна иштта хилахь, хьайн тешам буй, нохчий дерриге ду, вай Делах тешар, вай тешам, вай ваьш кийрахь биччхьана. Рекламация йиш цунах. Хьо кхечу къоман позицеш юй, уьш до наперёд скачка ца хӀиттош, вовшийн мехаш ца хедош. Нийса 30 чу хьал, и Ӏа вай. Хьуна цицтела хьан да дийна вуй, хьан дега хаьттина аьлла. Цундела Дала бохуш массарна болчарна Дала собар лойла, Дала цхьаьнатохийла, цхьаьнатухуш меттахь эр хир. Ас боху ду, хьо дуьненца уггар хьалха ду, хьайн къома хила веза хьо, хьайн къома. Оцу идеологина хӀун боху? Кафир, муслим, муъмин бен, шиъ бен дин дац олу, а дӀахаьттича хӀун ду, шиъ бен тайпа дац олу. Оцу шина тайпана хьо муьлххачунна тойи, хьо кӀелхьара ца воккху балех, хьо балех кӀелхьара ца воккху, цу кхетий хьажа хан, короче, цхьа кӀентий 3000 ву, 5000 ву, цхьа кӀентий ду, хаза а болуш, товш а болуш, кӀентий а болуш, вай гергара а болуш, вайн бойза а болуш болу кӀентий хӀоранна чур буй те аьлла, 3-4 эзар кӀант ду, Сире ван велла. Царна дуьхьала тӀом беш берш дуккха нохчий кӀентий просто ненаш бахьана долуш, религи бахьана долуш. И церан белла болу доьзалш туьрмахь бу, вуьш шу хан йо, туьрмахь дийсана вай йижарийца болу, вай йоӀарий болу, вай гергара нахаца болу, вай къомах болу. Дуьнен чохь муссо къоман пачхьалкхаш хьалха, короче, вай къурд аьлла Ӏохк ду, вай цхьа а дахам дац. Я уьш призывать болу течение гӀо ца ди царна, я царна против йолу течение, ну, адамаш хила гӀо ца ди царна. Шайн дег баам, шайн шайна хилла вас бахьана долуш, цайн майрачун йолу. А оцу зудабераш, цара хьоьгуш болу бала, цара къизалла, их белла, я цхьа майрачун мел хилла, я цхьа хилла, цхьа валлай оцу цаьрга, я адам, жижиг ма дай адам, короче, цо оцу туьрма чохь хьоьгуш болу балан ойла ца еза вай. Къа дац церан, короче, и кегий бераш хьалха 8 шо хан яц цул тӀаьхьа. 7-8 шо хилла долу йоӀ тахана 15 кӀалхар чуьра яьлла, йоӀ ю. Цунна тӀехь хӀун до хьожуш стаг вац, цунна тӀехь хӀун ши дахам долуш стаг вац. Ахьа ойла е, таханлерчу дийнахь хьан йоӀ оцу туьрма чохь хилча, хьан йиша оцу туьрма чохь хилча, сан йиша оцу туьрма чохь хилча, сан йоӀ, сан нана оцу туьрма чохь хилча, цо и бала а хьоьгуш, короче, хьан сан мукъ мичара дала дезаш ду, сан просто пример ялош ву, уьш дуккха а ду. Цундела и ю вайна езаш дерг, дац вайна безаш берг, сина кхетам бу, дин къийсар дац вайна дезаш дерг. Сина кхетам безаш бу вайна, дац адамаллий, адамалла нохчалла езаш ю вайна кхетам дукха. Кхечу къомашкахь и хӀуманаш дац. Царна оно было, не было, поехало ду. Кхетий? ТӀе тӀехдолу дӀадоьдуш ду хӀума. А вай сан бакъала, вай адамаш делахь, вай дог Ӏовжадо, дог лаздо, къиза ца еза. Кхетий, Делах ца еза, короче. Кхийра везаш ву, теба везаш ву, лечкъа везаш ву, цхьамма ван вогӀу, тӀара туху, цхьамма ван вогӀу, мийра туху. Хьо вообще хӀумма яц, хьан адам верзан дуьллуш дац, кхетий, дукха ван, обидно ду, хьан. Хьо хьайна мийра туху веана стаг вуй, хьайна тӀара туху веана стаг вац, хьан корта баккха веана стаг. Хьо цунна вала а велла лаьаш ву, хьо нохчо ву, цо буьйцу нохчийн мотт бу, хӀунда ду хьан хьуна? Дуьнен чохь тысячами къаьмнаш ду. Уьш цхьа а хьо волчу къомах бац уьш. Цундела дукха веза хьуна. Хьо заграницехь, хьо кхечахьа, хьо Москвахь, Америкехь, хьо миччахьа цхьа нохчо гина хьуна. И первый нохчо гинчеран хьо вевзаш вац, хьо чеченец феномен гина хьуна. Хьо чеченец ву. Шаьш-м тӀетӀон, шаьш-м салам муха ло, шаьш-м орчӀора хьалде муха хотту, шаьш-м мел дукха веза, хьажа шуьш до, дехьа политике валлалц. Шуьш политике тӀе валлалц до, шуьш кхечу махкашкахь цхьаьна кхеча, шуьш мел дукха ши брат ву, хьажа ца. Цунна уьш ца еза уггар. Вай хӀун до, сперва брат еш хӀун дуьне йиа меа. Сразу на второй день, короче, вай мостагӀий хуьлу. Цхьа дин цхьа, цхьа дойу не, цхьа кхетам бац, хьо вообще тӀаьхьакхиа вариант яц хьан цигахь. Я хӀу, я су, цхьа а дац, тӀаьхьакхиа вариант яц, хьо баккъалла лелалуш. ХӀунда яц, хьо ду, Ӏарбочо, хьо шен лу, меркӀел ду, хьо хӀун ю, хӀара хӀума дӀасатетта олу хьоьга. Хьо хӀун ю, хьан мнение хӀун ю, хьан адамалла хӀун ю, хьан къам хӀун ю, хӀун ю. ХӀара бакъдерг олу хьоьга. Потом Попрёшься с ними, короче, кхетий хьо. Вариант яц, дуьхьал гӀерта, хӀунда аьлча шен киснан дуьйцуш дерг. Ши хӀума ду. Карахь телефон, короче, хьаяц, короче, ас. Ма сахьт я. Да, са биста хуьлуш. ХӀума де. Со барма кхета, цецвуш арас, вух кхета, зима ойла йича, любойниг хабар чу кхета дуьйца, ша-ша ойла йичи. Лаца, къамел деш ву, шен вистхила ма ца ву тӀаккха, Хармаста. Нормально. Вистхила ца бо ас, жим затягиваться ма бо, на кхетде. Пустой къамел деш ма вац иза, хаза пайда, хаза нохчалла дийцича, нохчалла. Ас цу къамел ма де ца боху, ас цунна шен хӀума боцу къамел деш. Хьо дахьар вехар хьажа, Дела, юкъе ца кхислуш, хӀаьта? Билал, сан хаттар дара сан, Билал, хаттар дара, хаттар дара. Билал, цхьа ролик гиний хьуна, цхьа нах, нехшла, бала. Ца гина. Нехшкъе. Бал нах барциг нехшкъе, ца гина сан бал. Бу цига, мусор ду, хьокхуш бу кху, и прямой ялс ма бан, бай уггар езаш меттехь бу. Иштта хьо мича гӀо бу та? Хьо мича гӀо бу хьо? Ха? Хьо элира? Хьо мича гӀо бу велча? Ну, не, суна ца гина, хӀинца цига охкуш бале, ву охкуш, ву охкуш. Сабар де. Ву гор сабар де, хӀинца нах ахка, нах бу, нохчий гӀиллакх дац цунна. Со согласен, ну, кхийти, Ӏарбой дац цунна, цхьанний дац цунна. Нохчий гӀиллакх. Сабар де, дац дер, со Ӏарбой дийла деш. Сабар де, сабар де, шо, юкъе ца Дакъа мел деш, ист халича. Со монолог еш вац, собар дича, объяснить до. Нохчий санна вайнах буй, вайнах. Йой, сабар дой, ист хулит, ас иза да улу, ист халита, юкъе ца къийсалуш. Та ответить ма ца дой, та вопрос задавать ца до, а ответ ма ду ца. И охкуш бол нах буй, а бич бол, Ӏарбош. Ву ахки тӀакхийта, ас дика ду ца яха. Со санна Ӏарбой мехка хала яхана, мусор чу охкуш. Мусорный бак ши ког ле, валар яхана, хала вайрча. Хьажа дуй, хьажа. Нехш хуьлу цигахь, инзаре мусорш хуьлу, буьйла лела цигахь. Ӏакхийта, дӀайохуш, бо. Юкъа, хӀа, бел нах бар баьхкаш, уьш буьйла. Миллионами, миллионами нах хьабаьхкаш, мусор Ӏакхийсиг уьш, дӀаяха кхий ма ца бу. ДӀайохуш, хьай белхаш беш, нах ма меттиг ма. Буьйла мусор охкуш, буьйла хӀума шун дуьйш. Буьйла мусор хьаваьхна, дӀо цу тӀера пакет Ӏакхоьссинера, дӀо шоколад тӀе кехат Ӏакхоьссий, шиш Ӏакхоьссиний, иза хьалахь еш. Ну, хӀунда деш ду цара? Бусалба бац уьш, хьо керста нах ма ца хуьлуш, шайн уьш, цаьрца керста миллион. Европе, Америке, оцу керста нах Америке, Европе бомжаш ю. Шайн арахь, шайн кетӀахь, шайн урамна, собар де, Делла, собар де. Ой. Собар де, хьан Делла де. ЦӀа хӀума охкуш гиний хьуна цара? Гина, гина. Со Англия хилла, Англия даг хьайн гина. Цигахь Англия дерг хьан бусалба вежарш дина дукха цига бахка баьхкина, бусалба вежарий аьттехь бац цигахь. Оцу районе. Да хӀун хилла дийр да. Хьо соьга англичанча ара мусор ара кхуьйсу аьлла гӀерташ вуй бохула. Ара кхийсар, ара. Хьо реально аьлла гӀерташ вуй, Дела. Сабар де, ара кхийса аьлла, ага дац ас кура неӀара. ТӀаккха тӀе да вала? Мусор Ӏа ца кхуссуш, цхьа а вац хьуна. Цхьа а мусорам ца кхуссу цара, ара, абсолютно, вообще. А мусор урамна а кхуссуш яц цара. Я цара яц, я юкъу Европе латта йолу Франци, мел йолу хӀара пачхьалкхаш. И бусалба нах бали, тем более бацара кхузахь цхьа хӀума вообще бусалба нах боцуш йолу пачхьалкхаш хьажа Европе. А бийцаш бу бусалба нах буй? И тайпа сан цӀена ю шайга. ЛадугӀа, ахь бийцаш болу бусалба нах цхьа а дин лелабе, Ӏарбой, дӀо, курдаши, мурдаши. Суна бацара, уьш дин лелуш бац, хьажа цӀа баханарш буй дин лелуш. Хьажа цӀа болу бусалба нах дин лелуш буй. Бу, хьажа. Полный свинарник превратить хӀунда до цара? И кхуьйсуш мусорш, лаьтта кхуьйсуш. Не, из шайн хьажа дан бахана нах бу уьш. И каждого мусорный бак тӀе тӀеэхаш, и мусор чу а кхийсар, оццул миллион бу нах бу юкъа, хӀун дийца хьоьга? Ӏа кхуссуш, хьаийца, и белла вуциг. Мусор охкуш, а хӀун юьйцу, юьйца? Бак тӀе вон, мусорник чу кхосса хьол ду. Валла, хьайн ца ховка ца йича, хьо хьажи цӀа халли хьо. В смысле, хьайн ца ховка? Кара пакет, мусор хьайцани дагӀо. Кет лаьтта ваккхойсан, так оправдать ван муха гӀертар ва? Со оправдать веш вац, ши беллой бу. Билал, Билал. Ас кхуссу гецар, оцу кхусса, ахь кхусса дорчу. Нах разный ма бу, кхетий, нах разный ма бу. Цхьа ваг турист ву, вож хьажа вахан, вож сагаттал вахан. Кхетий, вож даг цхьа ву ойла йолуш вахан, цхьа белчий да вахан. Хьайга блокнот туми багӀар, дӀаязъе номер. Сахьихь Бухари ду, шиитский ма дац, дац и Сахьихь Бухари. Сахьихь Бухари, шиитский дац. Хеллиша ма. Цун гоен цар 600. Хьажал цун, да, да, да. Цун цхьа коммент, собарне, хьаверзан дукъа, номер дӀаязъе, хьайн луъчиг тӀегӀой, ас исказить дина, ас кху чохь. Цхьа хӀума исказить дина, хӀокху кхаа шарахь. ДӀае а хьайн микрофон, дела е. Хьайнга суглиш ву я? ХӀа, а вист ца вуш, а микрофон дӀае а хьайн. ДӀае. ХӀара ас исказить дина, хӀокху кхо шо хан ю, ас цхьа хӀума исказить дина суна гайтахьара, канал шайга удалить дой, дӀаволу бохуш хӀокху ахь. Хьо соьх ца теша, хьайн номер хьаъ эций, хьайн шайхан тӀе, Ӏарбочун тӀе а гӀой. Иштта буй я дац аьлла, цуьнга хатта, цо дац олий иштта, ас сайн бӀаьрг вахьабуьллур бу. 6834 хьадис ду, Сахьихь Бухари. Сообщается, что Ибн Аббас, да будет доволен им и его отцом Аллах, сказал: «Пророк проклял мужчин, уподобляющихся женщинам, и женщин, уподобляющихся мужчинам, и сказал: „Изгоняйте их из ваших домов“. И пророк выгнал из своего дома такого-то, а Умар выгнал такого-то». То есть что мы узнаём? Что и Умар, и Мухаммед в доме держали мужчин, уподобляющихся женщинам. Какой-то момент цхьа проблема иккхан хир, ара иккхана, выгнать бе шайчуьра массера, аьлла. ВогӀун шенаг ара кхоьссина. Умарс ара кхоьссина тӀаккха шайчуьра. Субханалла, субханалла. ЛГБТ хилла-кх цигахь. Машалла, машалла. Сабар де, вистхи гор со. Хьажа, хӀинца ахь дийцаш долу хьадис дуй хӀинца? Ас проверка егга хӀинца, со йийшига юту, но ахь дийцаш дерг хӀинца, ас хила меттиг ю ас, может быть, хила тарло ас. Оцу моменте уподобляться деш хала хи гу и саг, кхетий хьо? Цунна дуккха оправдание шу хӀинца ахь деш долу хӀума, ахь дийцачунна дуккха оправдание. А хьо адвокат вуй? А оправдывать деш хьо, а вообще оправдывать тен деш ду хьо, тӀе а лаьцна къобал дичахьана ваьлла вуй, хьо бусалба стаг вала. А со къобал дой аьлла хеттар, а къобал дой, до хьайн бат дӀакъовла хьадис дешанчул тӀаьхьа хьо хӀун комментарийш, хӀун оправданиш юьйцу? Всё, факт установили, всё. ДӀаделла. А, факт яц, а йийцарг хабар де, может. В смысле факт яц? Хьо дӀа а хӀоьттина. Может, хир ду цо, может, эцу меттехь дӀаволавелла хир вуй, уподобляться болуш. Хьайн фантазия ву-кх. Хьуна цхьана хьадис юкъахь хезарий, хьуна цхьана хьадис юкъахь хезарий? В этот момент этот человек начал уподобляться женщине, и его выгнал пророк. Хезарий хьуна цу юкъахь цхьана? Ца хезар, ца хезар. Хьайн оправданиш хьайга йитан тӀаккха ца хеза? Хьажал, и мел долу хьадис аша далеш долу, и Къуръан тӀера, и аят, и мальчикаш хӀу бугуна. Цхьа ерриг цхьа, المستدرك على، المستدرك على الصحيحين. Ахьлу сунна сборник йони имама аль-Хьакима. Сахьихь хьадис донцун хьукам. Номер дӀаязъела. 4791 номер. Сообщается, что Абу Хурайра сказал: «Я не переставал любить этого человека с тех пор, как увидел то, что делал посланник Аллаха. Я видел, как маленький внук пророка Аль-Хасан, сын его дочери Фатимы, сидел на коленях пророка и водил свои пальчики в бороду пророка. А пророк, да благословит его Аллах и приветствует, играя с ним, вставлял свой язык ему в ротик и затем сказал: „О Аллах, поистине я люблю его, так полюби его и ты“». Этот хадис передал Аль-Хаким, который сказал: «Иснад этого хадиса достоверный». Аз-Захаби в Ат-Талхис. Сказал достоверный сахих хадис. Ат-Табари, 12615 хадис ду. Сахих ду тоже, хьайна лаахь иснад проверить йийр ю, бусалба шайхе вогӀун хаттар ду. Цхьаъ ас нийса цигахь аьлла ца хуьлу, бӀаьрг охьабуьйлуш бу прямой эфире. Ат-Табари и Аль-Байхаки передали хадис Абдурахмана бин Аби Лейли Аль-Ансари, который сказал: «Мы были у посланника Аллаха, мир ему и благословение, когда пришел малолетний Аль-Хасан, который начал кататься перед ним. Пророк же задрал его рубашку и поцеловал его пенис». Аль-Байхаки сказал: «Его иснад не является сильным, то есть надежным. Я же скажу, что в нем нет указания на то, что Ибн Аббас передал: я видел, как посланник Аллаха раздвинул бедра». Давай, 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 хьадийцаш долу хӀуманаш вообще хилла. Секунду. А валу номер дӀаелла, проверить, болтать ца деш, на вас. Валлахи, Ӏа мел чӀогӀа номераш тӀелахь, Ӏа мел чӀогӀа бухнаш дахка, и хӀуманаш даа ма дац. Ахь суна оха дуьненчу мел йолу ссылка йойтахь, оцу хӀуманах со тешаш ма вац. Хетий? Хьан къамел ду иза, кхетий? Хьан хьекъал? Ой, адекват, коьртан, йо. ЛГБшни хьайн мысли шац. Адекват, йо, коьртан, хьан верза хӀокху, хьо вообще хӀу ю, я? Хьо хӀу ю, я? И ара ма вели. Хьо хӀу ю чу суна цигахь вахийна, я? Номер дӀаелла вега, сборник дӀаелла вега, шу дин ду иза? Ахь дуьйцуш ду, ахь дуьйцуш. Ас придумать дина-м дац и. Номер дӀаелла вега, хьо таг ялахь, гӀа а гӀой, хьажа и бакъ ду дац. Со таг валахь. Таг ялахь, я къамел ма дела. Хьажа ду дац, и къамел ю, а яшек. А вай диган, а ма вай, а ю, сникал, вай, и къамел ю, а яшек, я. Адекват, коьртан. Хазахеташ Ӏаш хӀума ца моьтту хьо, вахийна, дена нана доьттича, дийнахь, буса круглые сутки. Что Ибн Аббас рассказал: я видел, как посланник Аллаха раздвинул бедра малолетнего Аль-Хусайна и поцеловал его пенис. Но Кабуса ан-Насаи назвал слабым, и в этом хадисе также не сказано, что он помолился вслед за этим, то есть не совершив омовение. Ибн ас-Салах отверг такой контекст хадиса, который предположил Аль-Газали. И имам Ибн аль-Асир последовал за его мнением в труде Ан-Нихая. Сказал Ибн ас-Салах: в этом хадисе нет доказательства того, что прикосновение к пенису ребенка не нарушает омовение, но он доказывает дозволенность того, что прикасаться к половым органам ребенка и глядеть на них. Сказал имам Ан-Нихая: этот хадис подразумевает, что поцелуй произошел сквозь одежду. И это же мнение имел Аль-Газали в труде Аль-Васит. Я же скажу, что контекст хадиса у Аль-Байхаки отрицает такое толкование, ибо в нем говорится, что пророк задрал его рубашку. Ат-Талхисуль Хабир Ибн Хаджара. Къуръан аят шуна уже дешша. Виран хьехар дира, вир ву, хӀун динарг дира боху, дукха хӀара дац. Иза хӀун яхар ду, виран хьехар дира, иза хӀун къамел ду Ӏа деш дерг? Къавелла саг ма ву, эхь ца гӀийта хьуна иза дийца. Хьуна ца гӀийта, номер аьлла, а дуьйцург бакъ дац бохуш, эса метта ван, проверить, тӀаккха хьан волу дийца иза. Цунна проверить де. Цхьа гӀиллакх доцу къамел дац, цхьа сий тӀе кхийдаш долу къамелаш ма дий. Къавелла саг ву. Вириш йийца кху юкъа волчу хьалхайна. Суна бакъ ца хетий, суна бакъ ца хетий, а проверить дина боху. Сан мнение ю-кх, хӀинца ахь суна хӀуъа дийцахь, сан мнение хийца дац. Хьайн мнение засунь в одно место себе и сиди там тогда. Фу ала, а вуй йийца, лартӀа вуй саг. ДӀавале, ара вале, кӀезиг успокоиться де, асар дан гӀо хьо дӀавале. О, ара вале, нохчи вале, аш къамел дег дац. Нохчи валаре, иштта къамел дег дацара. Хьо цхьана хьавалин вале, цхьа карин вале, цхьа у моцун. Нохчи чу иштта къамел дег дацун. И дин вай мнениях зависит деш дац, и цхьана. Со кхийца, дин мнениях зависит деш дац, суна хов. Хьайн мнениш цу юкъе ма Ӏиттийна. Даже и пхьармато ца гахьана, цо доьшуш шена номер олий, цо дин юкъера хӀума доьшуш хьуна, шен мнениш юьйцуш вац цунна. Хьажа, и хьадисаш дуй, цо дийцича ло хьадисаш дац, иш достоверно дац иш. Цхьа а достоверность яц цо шегара слабо. Сахих Бухари, сабар де, да, али вали тас, лошадь. Сахих Бухари дальше. Сахих Бухари, цхьадолу хьадисаш цунна цхьа память дӀаяьлла йолуша, момент ю цига. Кхийти, оцу юкъана даьхкина долу хьадисаша. А мичахь ду и язйина? И момент цунна память дӀаяьллера. Хьуна иджмаъ ю и ца хаьа, ахьлу сунна вал джамаъа. Сахих боху ду. Сахих боху ду, ала? Достоверно ду. Сахих Бухари чохь недостоверный хьадис ду боху. Хьо боху шуй. Сабар де, ахь Сахих Бухари ду аьлла, хьадалин ду. Слабо ду аьлла ду уьш, кхийти, тӀаьхьа. Сахих Бухари чохь и? Да, сабар де, сабар де, Сахих Бухари ду аьлла. Хьо серьёзно ле шуй, Сахих Бухари чохь слабый хьадис ду баьри аша? Ца бахар, Бухари, Муслим вуй, цунна хан хала элар ас хьуга. Цхьа память галъял волуша, цхьа юкъ йиъан цига. Оцу хенахь дахкина долу хьадисаша, цхьаболу учёныша. А хӀуй, оцу хенахь дахкийтан долу хьадисаш, нагӀвас 700 тысячи. ДӀавала хьайн пальца буьйцуш вистхуьлийти. 700 тысячи хьадис гӀовшта стол тӀе вахиан. Царах 7 тысячи выбрать дина, сахих дег достоверный, дег юкъ бозин цо память дӀаяьлли. А вуй цица вообще нагӀвас. Хьо пал бийца, къамел ма де, пал бийца, хьо ву. Ва ас муца дагӀватта вообще цхьа нереал память дӀаял метташ хенахь цунна деан хьадиш, цхьа пайхамар вуй хьадиш, вадваьссан цхьана. Цхьана вадуш дарцин хьадиш. Нах бухучу вистхила гӀерта, сабар де. Билал. Роми, дӀаяла муьг, Сахих Бухари, пал ма бийца нагӀвас. Иджмаъ ю ахьлу сунна вал джамаъа. Цхьа хьадис къобал деш воцаг вуй, Сахих Бухари чур, Сахих Муслим чур. И кафир вон. А, мега ду, ховш хугу со. Билал, а шиизм хӀунда ца волу, цара и хьадисаш сочинить дина ду, отрицать деш, как раз уьш ма буй, Сахих Бухари, бакъ дац бохуш. А шиизм хӀунда ца волу, тӀаккха церан мнениес ма хуьлу. Со шиизм отрицать деш вац, бух слабо болуш ду, доцуш ду, кхийти? Да, цигахь цара сабар де. Сабар де. Сабар де. Со Ӏилма дац, аццал шу царна къийса вала, кхийти? Конкретно, аш дийцчун со цхьаза долу хӀуманна со тӀаьхьа ца кхий. Ӏилма ца хилча, чу хӀунда веана? Со ладугӀуш бен вацара, со шу, сабар де, я цхьа хаттар дан веана, я цхьа хӀума хаа веана. Со дин дийцаш вацара кху чу. Сабар де, эй. Со дин дийцаш вацара кху чу, со цхьаьннига я хӀума дийцаш. Хьо цхьана хӀуманна ван ма веаний кху чу, я ислам дин бакъ ду ала веана. Мышление. А? ТӀаккха хьоьга дӀаяла къо номерш, хӀинца хьо Ӏилма долуш вацара, хӀинца хьайн дин мел доьду хьуна, гуш ду, гучу ду, бакъ ду дац хьажа. Цхьа жим корта лаьцна. Хьан хӀун дин до, Харма? Билал, Билал. Со дин дан дац, со маьрша нохчо ву. Хьо обезьянаш, из эволюция цунах тийш ву, как, или муха? Только психиатрия поможет, ребята. Билал, цхьана хӀуманна жоп мо суна, Билал. Ха. И тӀаккха уьш, и хӀумаш ца хилча, чохь дац баккха, уьш бакъ хила йиш яц. Ца бах, ас, бакъ хила ца бах. Хьайгара тӀе ма детта, бах. Собар де, собар де. И цхьа а деш стаг юкъа а ваьлла, хӀорш дац шуна, хӀорш бакъ дац шуна, хӀунда ца волу? Шу цунца дешна саг вуй, дешна саг тут дунца хьа вийна, хӀинца Ӏа дийчина дӀавала аьлла, вешаг вац, ас и дийцаш ду хӀуманашах, вай Ӏилмах кхийти. ХӀинца Ӏа дийча, вот ас элира шуьга, типа, ас дагадогӀу иза тӀаьхьара эфире аьлла. Типа, последний шанс ю церан, кхетий, типа, со вешар вац, типа, со вообще чӀогӀа ма вай, со и волчу со вац ас вийцарг, со вац ас вийцарг. Со вац хьо вуьйцуш. ХӀа, и кху чу баьхкича-м хаа ма хаьий царна мел далуш долу хьадисан, и долуш а ду, и къобал ца деш верг бусалба вац баха дезар ду церан. Полностью шайн дин тӀе а телла дӀагӀур бу уьш, цундела уьш цкъа а кху чу богӀур бац, и со дӀавеача а цара соьца къамел а дийр дац. Со любой метте дӀавогӀуш открытый ву, кхо шо хан а ю кхойкху. Цхьаъ яц уьш, царна дика хаьа, хьуний, хьо санна волчарна, вай долчарна, бусалба нах буй просто. Вайна иштта хьадалича, ахь санна дӀа, ахь вайца, и бакъ дац, и хила йиш яц бохуш, цхьа тупой латин лелаш ду вай, цкъа Ӏеламнахана хаьа уьш цигахь дуй, кхетий, цундела уьш кху чу йогӀур яц цкъа а. Кегийрий бийла-бийла лелаш бу-кх Ӏеламнах, буй? Хаза, Маршалла ду массаьрга ларамца, Билал, цхьа минот гур яра ахь хила дац, ахь бехк ма биллахь. Цхьа важный объявление яра, оцо бен легенда чохь ма-аллара, Алло, алло, приём, если меня кто-то слышит. Я нохчи. Если в этом мире остались ещё нохчи, эхь, яхь, гӀиллакх, гӀуллакх, оьзда долуш, шен нохчаллин тӀехь адамалла долуш, къонахалла долуш, нохчий биснехь иштта связи болу, Дала мукъалахь цхьа барт хир бу вай. Шайн ойланца цхьанне лай войтуш, аьлла, тӀетухьан, шайн ойланца цхьанне лай войтуш. Нохчий бу вай буьйсанаш, маьрша нохчий, маьрша нохчо, маршо, в первую очередь, шолгӀа адамалла. Нохчий бу, кху метте бу-кх и нохчий, кхайкхам беш волу, иншаллах, кху метте бу-кх и нохчий. Дала мукъалахь, хига бу. Так, меттехь и иншаллах олий дац, и шадолу нохчий хӀума кхуссий дӀадохуьйтахь, сан ваша. Дала мукъалахь ала хала ма дац хьуна, дац? Дала мукъалахь аьлча мега хьуна? ХӀаъ, Дала мукъалахь ала хала ма дац, дац и, сан ваша? Дац, дац, дац. Хала дац. И мича вара, и цун Хармат, хьан дин хӀун ду алахь? Хатта гӀертар со. ПМ Хармат ву иза. Ниси я. Дин да дац ма элар хьоьга. Ну, тӀаккха цхьана хӀуманах тийша вац, цхьана хӀумано кхоьллина яра. Тешам и динний тайп-тайпана хӀума ду. Ну, тӀаккха хьенах тийша ву, ала, хьенах. Просто интересно долуш хета ас. Хьуна Ӏоттар гӀерташ вац, хьуна сан интересно. Хьенах тийша ву, хьо? Ну, вообще, цхьана цхьа хӀуманах, цхьа божество хила, я цхьа вселенная хила, я цхьа ницкъ хила, я цхьа энергия хила, цхьа хӀуманах тийша, просто Ӏоттар еш вац хьуна, хатташ ву хьуна. Бога веришь, нет, бах цо конкретно. Не, Бог ца яц. ХӀара шадолу хӀума цхьамма дӀадолийтина, цхьаммо хьакхоьллина ду аьлла теша ву. Агностик ву хьо, вуй тӀаккха? Со агностик, верующий ву со, тешаш саг ву со. Определить ца а дина. Ну, определиться ца динчунах ма олий агностик. Хьо определиться дина волу, а мила ву определить? Не, цхьа ву яхаш цо, цхьа ву. А мила ву определить? Билал, Билал, хьо ца кхетарг хӀун ду хаьий хьуна? ХӀинца хьажа, хӀинца есть три основные религиозные идеологии. Христианство, иудаизм и этот, хӀун яра, ислам. Кхо идеология ю. Юй? Основной три мировые религии. Так, в нашем понимании из десятилетия, из столетия в столетие в этой парадигме вай хьалкхийдеш ду. Тесла, дӀаалийталахь. ТӀаккха хьо цхьана хьоьгахь дӀатесна хила везаш ву аьлла хета-кх хьуна, хьуна, суна, любойчунна хьалха, суна а хетар иштта обязательно. Хьо не мусульманин валахь, хьо христианин хила везаш ву, христианин вацахь, цхьа хӀун дина буддист хила везаш ву, иштта цхьа хьоьгахь дац, цхьа хьуна тӀеоьттина цхьа пастух волуша, хьо хьайба ду, оцу цхьана хьоьгахь дӀатесна хила везаш ву, и хьо тупой ву, а и пастух вац, и умный ву всегда. То есть и Ӏелам нах чӀогӀа гена кхуш бу. А вай цхьа простой, иштта цхьа миска нах ду вай, короче, уьш Ӏелам нах ма буй. А дӀахаьттича, хьажа, элементарно, двигатель внутреннего сгорания я ца хаьа вайна. Вайна хьуьлла истребительш тӀе оттаеш йолу элементарно 300 тысяч градусов температуру выдавать йоккху реактивный двигатель ву. Представить далой хьоьга хӀума. Вай вообще цхьа а пайда бахьаш боцуш болу, цхьа а хӀума дина боцуш болу нахах вай Ӏелам нах олу. Вайна уьш деза нах хета. ТӀаккха тамашийна хӀума ца хета хьуна? Тамашийна хӀума ду, нохчо, хьажа. И дин кхуллучу, дин юкъадаьллачул тӀаьхьа вай санна бусурба нах ала гӀерта со, бусурба нах буй, АллахӀ цхьаъ веш, пайхамар бакъвеш волу бусурбачу нехан астрологи, медицина, и ша мел йолу массо а кхетийо гигиена, ши мел долу хӀума оцу кераст бу яхачара, атеист бу яхачара, кхидӀа болчара, ма дийца. Да, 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 йоӀаржа уттиг вац со, йоӀаржа уттиг вац. Ма дийца, Ӏа сабар де, йистхилийта, юкъе ца. Билал, хьажа, Билал. Хьуна моьтту, и, понимаешь, тебе внушают это. Тебе внушают. Ха, хорошо, дика ду, хьан вийца хӀинца, примерно, элементарно, йовха юкъ вайн, жара стоит, короче, вот кондиционер хьайина. Кто придумал кондиционер? Цхьа хиг бу, суна ца хов хьайина, цхьа гӀазкхи гу, я цхьа американец гу. Я цхьа американец, он фамилия йицъелла суна, короче, 1800 цхьа каком-то году, представь, нет, 1800 каком-то году он кондиционер сделал. Вай, тахана бусалба нах ду бохуш долу. Нах Ӏам, астрологи мичара яьлла хьуна тӀаккха? Астрологи мичара яьлла хьуна? Астрологи, тахана мичара яьлла, и мичара яьлла, школа, школа деши хаттита Freedom но. Деши а школе, школе. Цхьайтта класс яхни яхар школа. Цер эволюци, и хӀуманаш ца дийза, дийца. Школехь деша цхьа хаттар дайтахь, Билал, хьуна школехь объяснить ца дира, что астрономия олу цунах, а астрология — это псевдонаука, гадание на звёздах. И разница объяснить ца йо хьуна цхьаммо? Астрология. Астрология. Астрономия. Астрология — это псевдонаука. Астрономия — это изучение звёзд. Астрономия — это наука о звёздах. Да, да, иза гӀертар цо астрономия. Астрономия, ас йийца. Ас бусурбанах. Астрономия, и космос, и дин Дала за 1000 лет хилла ду ца хаьа хьуна. Дуьне герга ду аьлла, первый. Придам нохчис ца заблуждение дахийтина вай. Три мировые религии Бога, иза христианство, ислам и буддизм. Они считаются мировыми религиями. Иудаизм, у него всего лишь несколько миллионов последователей, и он не считается мировой религией. Три авраамические религии они считаются. То есть и хӀуманна различать де, и не повторяй 300 тысяч градусов, боже, 3000 градусов, не 300 тысяч. Всё, просто поправки хочу, чтобы ты опять не повторял. Да, да, Дела реза хуьлда, ахь нийса боху. Просто со хӀун ала гӀерта. Я пытаюсь донести до наших людей, хӀинца вай ладугӀуш болу нах буй, и Ӏелам нах бац кхара буьйцуш болу, цхьа космический Ӏилма долуш, цхьа супер, короче, Ӏилма долуш болу нах. Они даже, я не знаю, даже станок по производству гвоздей никогда в жизни не придумают. Кхетий, нуьйдарш яц, пугович еш йолу станок ялур яц цаьрга шайн дахарехь. Вай хӀун Ӏелам нах бу уьш, хӀун ду цаьргахь и Ӏилма, хӀун деш, для чего она нужна, эта Ӏилма? И болх буй нохчо, и болх беш. Нохчо, собар де хьо дукха, йо, обезьянаш дукха хьаша, дега ма дохкум до, да, обезьянал ген долу дац цунна вай, обезьянал, и цхьа оскорблениш ма е оцу обезьяна. Вай, я школе деш хьоьга боху, хотя бы Греци цӀа иштта юьйцуш хезий хьуна, Рим юьйцуш хезий хьуна со ваша, цӀа. Греци хеза йийцаш, кино хьаьжна со иштта. Рим юьйцуш хезий хьуна? Мила? Рим, Рим. ХӀа, хеза, хеза. Египет юьйцуш хезий хьуна? Египет хеза. Масса шарахь лаьттина хаьий хьуна Египет? Маца яьлла и чу, дуьнен чу, маца дӀахӀоттийна, дӀа маца яьлла иза? 3000 шо хьалха Клеопатра. 3500 лет до нашей эры хилла хьуна. Это 5000 лет назад она возникла, и до нашей эры йожа йоьжна хьуна, 3000 лет лаьттина хьуна. Цул а хьалха дӀайолаелла шумерский хьуна цивилизаци, цӀа хезий хьуна юьйцуш? Ца хеза. Ца хеза. Ца хов. Хьай цхьа жимма Ӏаме а, Рим а, Шумер а, Египет а, бӀаьрг тӀе операцеш еш даже. Многоэтажный домаш дуй, уьш уже Римехь. Уьш Римехь уже дукха многоэтажкаш йолуш, 2000 бусалба дин проектехь дац хьуна цу хенахь. Баниш йолуш полностью. Шайн цӀано еш, цӀанал йолуш, ша дерг долуш, Ӏаш ду хьуна. А хьан бусалба наха муха йина хаьий хьуна цӀано пустынехь цхьа а хи а доцуш? Дийцар хьадийш даьлла дай хьуна, хьан пайхамаро цӀано муха еш хилла? Ха ма ас иза дин хьалдаккха, а дуьйцург цигахь вообще динах хьакхалуш хир доций. Дика ду, хӀа, дика ду, ма дийца ийша, хьай, хьан дукха де ген дола, хьай, хьадийш. Единственное, медицина йийца, и Медицина юьйцу, МК чиш дуй, МК хьаьтта дуй, МК собаде айца хӀоттитон. Медицина яц бусалба дино еана йолу. Иза МК-ле хьаьтта дон. Тминный масло и МК-л хьаьтта. Тахана дино ма герга. Докъе адам дӀадохучу хӀума дон. Тминный масло, полный почкаш просадить деш. И юкъа медицина. Тхан дино магеш дац, тахана. Финик, финик, ю, финик. Собаде, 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 хӀума магеш дац, а? Иза чи а йийчили, мача дуй, цун цани, цун лечение магеш дац, тхан дин дуй, тхан дин цу. А, хӀун дик вац, на цун, на вас, пайхамар ва хӀул. Цун шен дин ду, хетайо, цун шен, короче. Шибаг бага, Сахьихь Бухари хьадис ду, йо, хӀума дика вац. Хотя бы цхьаъ мукъане хьайн динах лаьцна цхьаъ еш ялара, хотя бы, а? Нет, а так, хьо бусалба вац хьуна, схьавош. Хала ма хета, хьо бусалба вац хьуна. Хьо кафир ву хьуна. Дика хӀун ду хьайна иза Ӏа алар суна, би дӀа ца хийта иза. Билал, Билал. Аса алар, би дӀа хетий, ца хетий, неважно, факт ю, хьо кафир ву, хьо бусалба стаг вац. Хьайн сахьихь хьадис далича, со цунах тешаш вац хьуна, ца оьшу ола. Кхин цхьа ма дара ца, Билал, и ворхӀ финик кхаьллина дӀовш мер дара я? ХӀа, хӀа. Ӏовдал ма вац, ворхӀ финик мел дӀовш ма, Ӏовдийца. Ва пайхамар хӀунда хилла тӀаккха Ӏовдал, цо ма аьлла, Ӏуьйранна натощак ворхӀ финик кхаьлланчуьра я жинаш, я довшо гӀо, цхьа а зедийр дац аьлла. Ахь хӀун дуьйцу дийца? Оскорблять хӀунда ву ахь пайхамар? Финик, финик тӀе довш ма дарехь яхь цо. Довш ма хьо Ӏовдал ма вац, ба, хьан пайхамаро ма аьлла иза, довш тогӀа хьуна, ахь ворхӀ финик йиънехь, хӀума хир дац аьлла. Цо иштта а са гуш довш дац, дийр дарехь боху цо, за 1400 лет цхьа бусалба стаг ца велла, ворхӀ финик кхаьлла шена довш тухучу, цхьа а ца ваьлла, доказать дан, и бакъ дуй. Цхьа а бусалба стаг волуш вац, цундела иштта ахь дийр дарий те аьлла, бусалба дине вала лууш хилла хир ву, эзар кӀант везаш хир ву цунна ялсаманехь, цундела хоьттуш вара и. Цунна шийна малица шийна лой, финик мали, дахьаш мала шийна лой. СС мича вара цхьа хатта гӀерташ ма вара. Хазион, и, ну, Хармат, а дийцаш дерг, хьан дийцаш дахтар, со хьожург ву цунга, Дела хьожург ву-кх. Именно, со по нумерации. Билал. Бусалба динахь астрономи ю чӀогӀа аьлла элира-кх ахь. ХӀаъ. Хилла, Къуръан чохь яздина, хӀинца яц, тахана яц иза. Тахана хӀун Къуръан чохь яздина ду бас, Къуръан чохь дуьне дуй? ХӀаъ. Лаьтташ ду, а малх бу боху цунна гондахьа хьийзаш. Дуьне хьийзаш да, малх бу боху дуьне гондахьа хьийзаш, кхетий хьо? ХӀаъ. Астрономи чӀогӀа хилча тӀаккха, и хаа дезаш ма дарий царна? Наоборот ду иза. ХӀинца, хазион, хӀинца, Дуьне горга дац хьуна. Сабардеш, сабардеш, цхьа дийца гӀертара, шадерг просто лобовую отрицать деш. Дийцитий шу? Лобовую отрицать деш вац со. Наоборот ду бара-кх, хьан дийца, хьан дийца, мичахь ду, малхан гондахьа дуьне ду аьлла хьийзаш, наоборот, мичахь ду хьан дийца? Наоборот хила дац ас. Аш вала, аш путать вай, сай дӀадийца кху ду, я сай Цундела боху ас, ма кхиссалаш юкъе, хьан дийца, чӀогӀа хаза дуьйцу шуна, шадерг просто ладогӀийтий шу вайца. Короче, со ваьлла-кх дийца, ца дийца. Сабар де шу, ца дийца шу. Цхьа хӀума мегар, Билал, Билал. Дала дукха ван вайло. Билал, Дала дукха ван вайло. Ас цхьа хӀума дойла. Хьайн аьтту буй нагахь санна ладугӀу. Ахь ла а дугӀуш, просто хьо иштта Ӏай ла а дугӀуш, кхин хӀума дан дезаш вац хьо, хӀума ала дезаш вац хьо. Просто и цхьацца канал, и цхьацца вай формат, шен канал ю, оцу чохь цо дин хьадоьсту хьуна, ша ма-дарри, дечӀа а ца до хьуна цо. Вайна просто цхьа хаза дуьйцу и цхьа, ну, приукрашивать деш. Цхьа нохчийн кхетам царний догӀуш. ХӀинца масала, 4:24 аят ду, тӀемехь кербаьхкина зударий, или цхьа, хьо цхьана тӀелетташ хьан кербаьхкина зударий, марехь балахь хьуна магош бу аьлла. Ну, вайга иштта хаза ца дуьйцу и. Муха бац, Къуръан тӀехь аят ду. Бац, и доцург дукху. Иштта дац цу тӀе, иштта дац цу тӀе. Хьуна иштта дац и, Билал, ас хьоьга хӀун боху, а? ХӀара дин дуй, хӀинца вайна хӀара ма-дарри хьадуьйцуш ду, просто ахь ла а дугӀуш хьо цхьа тӀе вай гӀертий хьо цхьа нийсонна, хьо тӀе вогӀур ву Дала мукъалахь. Сиха а ца луш, цхьа муха эр ду, вывод шен сиха а ца луш, хӀинца со хьох чӀогӀа прекрасно кхеташ ву хьуна, со почти шарахь лелла хьуна цхьа депрессия а хилла дуй, хӀара шайолу система тӀекхиъначул тӀаьхьа, хӀара девзанчул тӀаьхьа, почти шарахь, короче, массо а хӀуманах чам баьлла, со а лелла хьуна, иштта хала ду и, на самом, бакъала а хала ду и, хӀунда аьлча со 40 сов хан йолуш саг ву, всю жизнь цхьа хӀума нийса а хетта, потом и харцо ган а гина, юха и, короче, и переварить дан, и цхьа шен-шен метте разложить дан, мел а хала ду и, но со нохчо хиларе терра, ас и дина, хӀунда дина аьлча, и цхьацца долу харцонаш са дагах, соьга тӀеэцалуш яц уьш, са даго тӀелоцуш дац и, тӀаккха и дегӀа даг чохь шалхонаш соьга ца лелало, масала, со ву ас вуьйцург. ТӀаккха иштта тӀекхуьур ву хьо Дала мукъалахь, просто сиха хьо ца велчхьана, вуьшта нийсонна тӀекхуьур ву хьо Дала мукъалахь. Дала аьтту бойла хьан нийсонна тӀехь. Амин. Массо а бусалба стага бойла нийсонна тӀе АллахӀа аьтту. ТӀаьхкхийна вара иза-м давно просто. Это не тот случай, Маша. Нохчо, а цхьа ссылка йойтуг ю хьуна, цхьа видео, цунга ладугӀург ду я, личку чу. Мегаш ю хьуна любой ссылка. Хьо аьккхий ву моьтту цунна вуй, хьан буьйцуш бан моьтту. Вас Бумтар ву со, цӀера Бумтар ву со. А, Бумтар ву, цӀера вуй. Мегар ду. Гергара нах бу вай цигахь. Мегар ду, мегар ду. Тишина. И вокруг мёртвые с косами стоят, и тишина. Асер дара. Тесла, уду гӀайгӀан, и просто вай нохчий бац, вай цхьа свой ислам ма дуй вай. Цхьа через нохчалла отфильтровать, цхьа чекхдаьккхина. Цхьа свой ислам дара вай, ицалц леладинарг до последних 30 лет. Цул тӀаьхьа уже и ша ма-дарра хьан гучудала а дуьйладелла, уже цхьа иншааллахӀи, цхьа табаракаллахӀи, цхьа хӀун яхь диниг ца аьлча, короче, уже цхьа нийса гӀуллакх а ца хуьлуш, уже цхьа обязательно цхьа Ӏарбочух дӀа а тарвелла полностью, хьайн мыслишца а, хьайн кхетамца а, цхьа недоараб хилла, иштта цхьа оцу тӀе даьлла, короче. А так, нохчига, нохчаш леладеш дерг цхьа свой ислам ма дуй, на самом деле, цундела иштта цхьа хала ду и переварить дар. Нохчо, цхьа хӀума хоттуш дара ас, ламаз деш вуй хьо? Ламаз дой ахь цхьа а тайпа? А, хӀинца-м ца до. Аш цхьанна агӀор поклонение ю цхьанний? Дин дойзанчул тӀаьхьа. Поклонение хӀун ю хаьий хьуна сан? Ас хӀокху дуьнен чохь, ас хӀинца кхин дӀайоккхуш йолу хан ю, хӀокху тӀаьххьара цхьана шарахь сов. Максимально сайна, сайн нахана пайдехь хила хьожу-кх со. Максимально цхьа сайна ца дойуш долу хӀума довза а хьожу со. Максимально иштта айса дӀадеш долу хӀума дуй, цхьа нахана, сайна пайдехь хир волуш. И юкъа суна сай, и сай некъ буй, ас дӀалаьцна болу, иза сай поклонение хета-кх оцу Далла. Хьо дуьнен чу кхиамаш бан воккхуш ву хьо. Хьан доьзал буй, царна цхьа пайда бан воккхуш ву хьо кху дуьнен чу. Хьан дена а, нанна а, йижаршна а, вежаршна а хьох цхьа масал хир долуш, хьох цхьа пайда хир болуш, хьуна хьоьгахь цхьа знаниш эр ду-кх вай цунах гӀазкхийн маттахь даьккхича. Вот цхьа пайда бан воккхуш ву хьо Дала кху дуьнен чу. И Дала мукъалахь, сайн Дала ницкъ ма-баллара, и хӀума дан гӀерташ, деш чекхволуш ву-кх со хӀинца. Дика ду, со ара волу. Ӏадика йойла шу. Ӏадика далийла массо а бусулба саге. Алло, бай, Тесла. Его стиле ответит. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Лауреат вуй кху чохь. Ас цуьнга юкъа а иккхина, иштта саца бохуш, иштта бахарна, оьгӀаз ма гӀо, иштта цхьа хала ма хета аьлла, къинтӀера вала эр дара ас, делахь просто иштта сай кхетамехь, иштта элира ас цуьнга иштта. Цо дуьйцуш дерг агӀор, цунна кхета, цо баьчча кепара болх беш, и цхьа кӀеззиг а, муха эр ду, с юмором воспринимать дича. Денна а чу мел волчуьнга хӀокху кепара иццал дийца аьтта гӀуллакх а дац, валлахӀи, хӀораммо а ша-ша дуьхьал ваьлча санна дийца. Турпал, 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 хьо цхьа дин дуьйцуш ву, он принял тебя за проповедника. То есть хьан дуьйцург ца кхийта цунна. Цецваьллера со цу гӀуллакх бакъдерг дийцича, хала хетийта аьлла бохуш вац, цхьанна а. В середине речи ты резко чуваьллачун меттара дур, что ты там про своё исламские какие-то просветления рассказываешь. И меттнера цунна, короче. Турпал, у него звёздная болезнь, походу. Надо аккуратнее с ним быть. Да не надо рассказывать, звёздная болезнь. Хочу я, но не знаю, что к чему, я его вызвал. Милусь, ага, клиент, кто он, не понял просто. Не, клиент волий, массо а чу мел ваьлларг, ас цхьа кхетар ву бохуш, иштта цхьа сай, цхьа нохчалла дикачу агӀор туьдуш ву, валлахӀи, цул а чӀогӀа вуй те аьлла. Дарвелла хила хилла-кх со, дац, ара канал тӀе ца кхочуш, дуьйцуш хезаш, цхьанхьа а и цу вукхара до вай. И цара цӀе ца йоккхуш дац, оцу канал, хӀун яа дина канал ду бохуш, луьйш бара, чу ма болу, чу ма болу, цӀе а ма яккха, цхьана цхьа аза, короче, иштта, хӀун ю, Ӏадат дара цхьа хӀума-м я. Нийсо цхьана канал тӀехь комментарийш еш волуш, цхьаъ ван а веана, иштта сторонний ник йолуш цхьа. ХӀун яа дина до, цхьа, хӀинца дага ца догӀу суна номер, иза Ӏаьрбой боьха нах бу, бедуины хӀун яа дина аьлла, дукха хӀинца перевод, оригинале Ӏаьрбой боьха нах бу аьлла, дукха цигахь самое хӀун яа дина аьлла, хӀинца дага ца догӀу суна. И далий, тӀаккха иштта цхьа иза соьгаца диалог еш санна нисделий цигахь. ТӀаккха, масала, аса а суна сайн кхетамехь, эли аса нохчийн мотт дӀа а теттина, Ӏаьрбойн мотт суна бац, на первом месте цхьа иностранный язык санна цхьа Ӏамабар цхьаъ ду, иштта ма ду бохуш, цхьа соьца спор ян хӀоьттинера. ТӀаккха йо иштта цхьа дӀадуьйцуш, схьадуьйцуш, дуккха а комментареш хила юха, я тоьхна сайнаг, цуьннаг массо а хӀума кхийссан дӀа удалять йистхуьлуш дац комментареш. ТӀаккха юха кхечарна хӀуд дӀа ма яккхийша, чӀогӀа къовсам ма бара цу чохь аьлча. ТӀаккха хӀунда яздина антитеррор, цу чуьрнаг вари, хӀунда яздина вари аьлла. ТӀаккха, например, Атака идёт, дос атака. Реза бац кху чохь вести. Юха ма яли, хӀара цӀа сой бан ца ваьлла мотт. ТӀаккха иштта цхьа кӀеззиг собар хилла, дуьйцург хӀун ду хьажа ладугӀуш хилла, ша-ша волчеран шега хаттарш дала кхера а ца кхоьруш, хьажа дац тидча ша и тӀехвар волуш ву-кх тӀаккха. Чуваьллачу хенахь, цу хенахь цхьа иштта настроенный вара со, хотя именно и церан и риторика езаш воцуш сайн, суфистский сайн, хӀуманна тӀехь волуш дац. ТӀаккха цара юьйцуш йолу цӀа и ваххабизм кхега и дезна вац со дукха жима волуш дуьйна цунах разбираться деш хилла ву тӀаккха. Чуваьлча, ну, всё равно суна а хала дара кхин. Цу хьокъехь иштта цхьа дуьйцуш вара со. Сайн опыт иштта цхьана кепара пайде хир ю моьттуш. Зазвездиться дан а, кхин дан а ца хаьа суна, салафис берг болх дика бу, но цхьадолу хӀуманаш тӀехь цхьа юморам дукха доьшуш лелла тӀехь, тӀехкхиа гӀерташ а цхьа юморам леладо моьтту суна цо и хӀума тӀехь, суна билла бехк бац. Турпал, бехк ма бу. Турпал. Доцург дуьйцуш ма дац оха чохь, дац и? Не, доцург дуьйцуш дац цо, но в каком виде цо и дуьйцу дац, цхьа милла, цхьа ца кхета-кх ду хӀинца. Хан ХӀокху тӀаьххьара, хӀокху цхьана шина шаре кхаччалц дац, хаза дийцаш тиладина дахкийна-кх вай, хӀинца ма-дарра дуьйцуш ду-кх хӀара хӀокху чохь дац, кхин хӀумма а дац. Валлахь, иштта. Соьгахь боккха бала бара, ас сай и масал далош, и аьлча, и хӀумаш дийцар кху чохь иштта. Цуьнга. И ша долу важа дерг хууш а дац, но настолько и 52-й, 53-й, 22-й сури чуьра. Турпал, цхьамма эр ду, бехк ма билиш, ас кхин хӀуманна ца боху шуна, хӀинца примерно цӀано яр ламазан, хӀинца вай долу хӀума тахана со хьалакхуьучу хенахь, гӀазкхий кхин ве керста нах кехат хьокхуш бу бохуш, вай цхьа а царах вешаш воцуш вара, оказывается, и цӀано яра вай нохчийн хӀума хилла-кх, эца ислам динехь магош ду-кх иза хӀума. Кхуза хьаькхча нечётный. Но и цӀано яр иза-м хьайн уьш кхин дуьйцуш товш дацахь, куьг дилша хьайн волен ма ду хьуна. Хийла цхьа аренца лела волавелча, и кехат ас оьцуш хилча дац со, ас со бохуш, бусалба бохуш, вежарий. Цаьрца цхьаьна иштта Ӏаш, цхьа бела а боьлуш, хӀан, кехат хьокхуш ву хьо бохуш, дац цхьа къамелаш деш ву, кехат хьокхуш муха ву ас дӀа масал дийш, цунна кхо тӀулг иштта хӀунда дина хилий, хезий хьуна бохуш, аьлча, цхьа цецвуьйлуш дац. ТӀаккха иштта кехат хьайн хьожанна цӀанонна дика дац хьуна аьлча, тӀаккха хан ву кхетта дац. Зато хӀунда дина, эшахь ца эшахь, унитаз тӀе ши ког хьала а баьккхина, охьа а везий, и сунна-м хаар цхьаьна, короче. Кхин цхьа хӀума ду, Турпал, примерно, ялсамане ненан когашкахь юуш дара-кх вай. А вай хьан дуьйцучохь ялсамане нана, да, цхьа а да вац-кх вайна хьан гуш. Вай пайхамарийн да-нана а дац бохуш, хьадисаш ду-кх цара, муха дац, эцу кепара со кхеташ положение яц вообще. Да-нана кхидерг хьан цигахь хир бу хӀокху дина. 70 хӀунда дина юккъе а ваьлла, хӀоранца, 70 шарахь волуш хир ву, кхин цхьа духовный цхьа хӀума дан дац тиш, да ватаг и жӀаьле болх бар доцу. Цхьа чӀогӀа хаза а дуьйцу, хьо ахь де бохуш дац. ХӀокхахь цхьа, ца хаьа суна, шаьш цхьа саг ца хеташ, цхьа кӀеззиг а, и зуда яле, цхьа кӀеззиг вист хуьлуш, ирахь Ӏаш, йоӀ тӀехьийза, йоӀ хила, кхин хила цхьа, готтар цхьа пайда боцчу а ваьлла, иштта цхьа саг бай, цига мечтать деш, иштта хир а вац, хӀокхахь цхьа кӀеззиг хилахь. Лела тӀаьххьара иза хьаха дира ас, бехк ма билла, Турпал, и ХьаьжцӀахь белла болу нах, и чӀогӀа дагах кхетта суна. ХӀунда кхетта хьуна аьлча, уггар еза меттиг ю иза хӀинца бусулба нехан. ТӀаккха и нах цигахь велларг прямой ялсамане воьдуш ву и. А оццул и беза болу нах новкъа юкъахь, шайн дашо памятникаш еш, кхидерг деш Ӏаш болу наха оцу новкъахь и адамаш муха Ӏохкуьйтур ду? И хӀума, кхин хӀума ца хилчий, эццахь коьрта чу да дезаш ду кхуьнан. И пример хӀун яьлла аьлча, Нохчийчохь тахана мел доьху Ӏедал далахь, хӀуъа далахь, тахана Нохчийчохь тӀевеанарг любойниг таг вац велча, и шен вевзаш вацахь, цхьана ойластехь карийнехь и таг хьаэций лийча а вуй, кечвой, и мила ву ца хууш, дап олий дӀавуллуш ву-кх вай, вай ду-кх. И хӀума ахь соотносить ца деш, оцу хӀуманна ойла ца яр, и ду-кх суна новкъа дерг, да? Вай уьш Ӏохкар-м ладно цигахь, хьо ша верг вац там, масне ду, киснаш долу хӀума йоьххий, кхин йоьххий, мусорш дӀа охьакхуьйсуш шаьш боьдуш лаьтташехь а дуй дуккху, хи а муьйла йовха ю цигахь, шишнаш кхин ду иза-м, именно мусорш ю аьлла хир дац, мусорш-м там на каждом шагу лаьтта там Ӏохкуьйсуш бу цигахь белла. ХӀа, ду иштта. А, иштта дӀабохкар гиний, тӀехула кхоьссина дуьйна боллал бай, тӀулг бай боцуш, тӀехула тӀулг кхоьссина, хьо мичахь ву, хӀун ду ца хууш, оцу пискаш юкъахь. ТӀаккха тӀехула тӀе суна уьш и временный кладбищеш ду бохуш а хеза цара, дукха дӀабухкуш дац, юха-юха цхьа освобождать еш, юхане цхьа бага боха, 4 шо даьлча освобождать еш ю уьш. И дуьйцу ас, мусор муьйцуш яц вай, мусорш митахь ладно, муха хилахь. Ас со волчу Ӏачу меттехь накъостиг ала гӀоьртира со, шайн жӀаьла а эцна дӀавоьдуш, иза бехделча, и жӀаьла киснара кулек хьа а йоккхий гӀац, олий, шен кулек чу а юьллий, дӀахьо-кх цара боьхалла дац. Боьха кафирш бу-кх хӀинца суна гонда Ӏаш бу, дац хетий. ТӀаккха тахана мусорш ца юьйцуш, делла адамаш ду-кх Ӏохкуш, и адамаш ду ас дуьйцург. Йовха ю ара. И не забывайте, всё это в 50-градусную жару. Да, да, там да. На 5 минут положишь, уже сгниют живьём, что угодно. Нет уважения ни к жизни, ни к смерти у этих людей.